Kombeddi cawa abiro me dyeceng, lakilli aye MTN MoMo. Man aye kareni me donyo me tic ki teko kacel ki MoMo. Di star acel abicel abic ash onyo ti ki MoMo app me cul, den, ki keto lim, ki mukene mapol. Give me some kado. Wel lutino ma gitye ka a ki i gang kwan tye ka medde nino ki nino ma lubbe ki lok kom can ma tye ka ito malo i lobo Uganda. Jemo ma tye i lobo Kenya kare man kijuko ni dong pud pe twero medde ma lubbe ki wel dano ma tye ka to marac adada. Laco mo ma dwoyo mutoka ma giboo ni Tesla Cybertruck kimako ma lubbe ki lok me temo mutoka ma omiyo bwura pa dano pa dano ma gitye i dog pii me Texas. Bed ma ingeyo ngo ma tye ka timme i wi lobo. Man lok angeya i 42 ton acel Choice Farmer. Apwoyo rii ni radio jiri lok ki winy lok angeya i 42 ton acel Choice Farmer ki an akwano Wilfred Okey i kom lok ducu dong kore ki kore. Ma lubbe ki lok ma tye ka kato yara tye ka maleng ni i Myanmar bulu mapol ma gitye ki can malit i lobo meno gitye ka deno can matek adada ma lubbe ki terogi i lobo meno i kupiny me lobo Asia. Cikke man giterogi ma lubbe ki tic ma onongo gimiyo botgi me bedo jo ma gicoko lok kom dano ka giketo i nyonyo pa muno. Ento giwaco atir ka maleng ni kare ma gicwalogi kunnu dok giloko ticgi, karatac me wot ma meggi macalo passport kikwanyo ducu gidiro bor ma oweko gubedo gitye ka minigi tic makato pi wang cawa apar wiye aboro nino ki nino. Can man gitye ka diyogi kwede kun inongo ni dul ma neno lok kom twero pa dano i wi lobo kulu oyaro atir ka maleng ni jo ma kobedi gitye ka kwo i wi alii kun gitye ka unogi i Myanmar tye wa alip 120 kulu. Dong gilego ni myero cik mo manyen kimok woko i kare man ma konyo kit me doro twero pa dano i kin piny tutwalle jo ma nongo gitye ka kwo i lobo mukene mapat ki lobo kaka ma gin gua ki iye. Ma lubbe ki lok ma tye ka kato ki bot lutela dini yara tye ka maleng i lobo Uganda ni lok me can tye ka medde matek adada ki lutino kwan ma nongo gitye ki kero ma gitye ka ma gipeke ki lok me cito i gang kwan bene tye ka medde woko matek adada. Lunyodo mapol gipe ka mino kero me cung kacel ki lutino i kare man ma inongo ni wel lutino ma i lobo Uganda ma gia ki i gang kwan giweko kwan noko tye wa i milion mapol adada. I kacokke madit me Compassion International ma otimme ki i Kampala, obedo ki laditta Bishop Paul Annington Nsubi omoko ka maleng ni lunyodo mapol gipe ki kero me wilo woko bongo unifom kacel ki jami mukene me konyo lok me gwoko lutino i kit me cam me dyeceng. Emmanuel Ahimbizibwe ma tye Director me Dul me Compassion International Uganda oyaro ka maleng lutino mapol i lobo Uganda tye wa i milion abongwen ton abic kulu ma gitye ki can malit i kom kwogi, kun macalo dul meno gitye ka konyo lutino makato alip 160 me konyogi i lok me kwan. Ka dong gulego bene ni alokaloka me tam ki ngec ki diro i wi dano ki lutino mapol myero olokke oko i kare ducu. I lok angeya mukene mapat ki i lobo Uganda, dul ma neno lok kom yoto kom i wi lobo kulu World Health Organization, WHO, omiyo kare ki yaro lok angeya ni yat ma bikonyo lok me lweny i kom two Ebola i Bundibugyo twero tero dwe abicel nio kede dwe abongwen kulu. I kare man, lanyut me two Ebola onen 51 ki i Democratic Republic me Congo aryo ki i Uganda. World Health Organization Chief Director Tedros Adhamon Ghebreyesus omoko ka maleng ni lanyut me two Ebola tye 600 i kin kabedo mukene ka dong dano makato 139 kibyeko ni nen calo dong gin guto woko. Yara tye ka maleng ni lanyut me two Ebola i kabedo mukene pe kitwero mokone ni dong tye i kin peko ma tye ka dino wi lobo kulu pien ni Bundibugyo pud tye i kin peko ma tye ka dino kabedo meno keken dok bene pi lwaki kare mapol lanyut me two man pe onen. Dong kineno ni opore tutwal me kato ki lagam ka dong kibilwenyo woko two man i yo ma opore kun kilego dano ducu me bedo ma wanggi twolo. Ma lubbe ki jemo ma tye ka kato ki i Kenya, yara tye ka maleng ni lok me wel moo ki gin wot ma okelo peko me jemo i lobo Kenya kijuko kong dong pi cabit acel ma kacokke botime me bedo ka piny ki gamente me lobo Uganda. Kero kacel ki tuc ducu kiyaro tye ka maleng ni dano aryo kwogi kiyaro tye ka maleng ni dano mapol bene gukato ki i can malit me jemo man. Ka ma gimoko atir ni dano angwen kwogi orweny, dano 30 gunongo awano marac adada. Jemo man tye ka bino macalo adwogi pa kor wel moo ma oito matek i Kenya i Nairobi. Dok jo man gitye ki miti ni gamente omyero okat ki lok mo ma gitwero porone ma weko lok kom kit me biacara ki lok me gang kwan pe dok twero nywene matek adada. Gamente tye ki koko i lok kom lweny ma tye i Middle East aye oweko kobedi wel moo tye ka medde malo ento dul mukene ma pe jenge i kom gamente gitye ki koko mapol i kom lok kom camcana kacel ki ilo ker me jami mukene ma pe opore dok diyo bene twero pa dano i lobo Kenya. I lok angeya mukene mapat ki i lobo Del Col, laco mo ma en tye i kin dano ma dwoyo mutoka ma gilwongo ni Tesla Cybertruck kimako ki i Texas ma lubbe ki koko me bal ma tye i kom en ni otemo mutoka mo Word Mode ma gikato kwede opoto i pii dok omiyo kare ki jami mukene me kato ki caden ma pe opore. Lanyut man kimiyo kobedi kiwaco atir ni mutoka man tye ki karatac ma onongo pe cimo maber i kom jami mukene ma ka oballe i kome ci twero cung macalo waran onyo karatac ma pi tutunu pi neno kit ma kitwero rocone kwede. Ento inongo ni mutoka man kitiyo kwede me cito ka temone i dog pii madit me i kabedo meno ka dong bene olwiny woko i inci ma romo 32 i kine kabedo mapat pat. Cik man gimoko ka ginongo ni pe opore dok gimito ni en omyero ogam lok mo ma kwako lok kom temo mutoka i kabedo mukene ma pe rwatte i wi alii labongo penyo twero pa lobo meno. Laco ma gilwongo ni Jonathan Andic mwaka 45 kimako ma lubbe ki neko wonne ma doro dul kampani ma yubo bongo ma gilwongo ni Mango Fashion Brand Founder Isaac Andic. Laco man kono kiwaco ni en onongo gitye ka wot kacel gin ki wode. I kine ka mwaka alip aryo ki 24 i dwe me apar wiye aryo, en kiweko poto ki i kabedo ma tye i rwom ma malo futi makato 500 kulu. Dok bene Jonathan ma wode onongo gitye kacel kwede. Dong kimako Jonathan, kitye ka winyo pido i kom en me kuro caden mukene ma moko kit macalo en omiyo kwede caden i kom to pa wonne. Dong inongo ni dul ma neno lok kom twero pa dano gukato ki kwed me nyuto atir ka maleng ni jami ma otimme-ni ducu latin man twero gamo lokke maber. Polic bene pud tye ka neno lok me kero ki kwed i kom lim mukene ma gibedo ka kubbe kwede i yo ma pe rwatte i te dul me kampani meno pa won latin awobi man Jonathan wek kinen kit ma gitwero dok kwede ki nongo lok ma nongo tye atir ma opore ma gitwero nyutone i nyim kot. Bed ma ingeyo ngo ma tye ka timme. Biacara. Man lok angeya biacara i pyerabongwen aryo ton acel Choice Farmer. Dul me Service Corp Limited kacel ki Insurance Training College guyaro atika maleng note-gi kacel ki ICT Service Corp Innovation Hub i Kampala ma gimiyo kare me pwonyo lutino bulu pi mwaka ma romo abic ma tye ka bino i kit me ngeyo tic ki nyonyo pa muno, kompiuta. Kun byek tye ni yub man madit-ti biyaro kero me pwonyo lutino cakke 50 nio i 100 Kare ki kare pi dwe ma romo abongwen ma tye ka bino anyim, Service Corps gumiyo kero ki yub man me lim madit-ti kun ginote kacel ki IT, ITC, me kelo alokaloka ki diro manyen me pwonyo tic i kare man ma obikubbe ki yub pa gamente ducu. Dong inongo ni lim man okato kacel ki jo ma gitye ki kero me neno ni pwonye maber i tic ma pire tek obigito malo ki pacen acel mwaka ki mwaka ma twero ony twero keto bene cente mo manok i gibego lim pa gamente me lobo Uganda. Odilo, ngwec, boxing, tuko mapatpat ducu i Choice Farmer. Man lok angeya madok i kom tuko i Choice Farmer. Dul tuko me lobo Uganda National Cricket Team, Cricket Crane, guyaro atika maleng loc ma megi i kom MCA Colts me apar wiye angwen 33 wiye adek i kom tuko me ngwec ki i Mumbai ma inongo gunongo loc i kom aryo i kom not ma gutelo tuko man pi tyen me abic i kom tuko 50 nono i kare ma gutuko kwede ka maleng. Kerogi kacel ki tuko man pi nyuto miti ki ngwec me 124 i kom 134 gutuko tuko odilo man. Simon Ssesaji kacel ki luwodi mukene gin aye gubedo ki kero me moto gol mapol i tuko man. Dennis Nakrani kacel ki lutuku mukene gunongo kero me medo wel rwom me tuku ki point 294 i wiye abongwen i tuku 50 ma gutuku mapat pat ducu. Tuku man ma kikelogi ka maleng i kom tuku 163 i wiye adek weng Juma Mayaji omoto omedo kero me tuku man angwen i wi pyeradek wiye angwen ka dong Cosmas Yewuta omoko pi loc adek i wi pyerangwen wiye adek i tuku mapat pat ka dong gitye ka neno kit me donyo woko i lawala me tuku man ki Colts i tuku me 256. Meno obedo lok angeya madok i kom tuku i pyerabongwen aryo ton acel Choice Farmer. Ki man, kel wagi ki lok angeya i pyerabongwen wiye aryo ton acel Choice Farmer ki an lakwano Wilfred Kayapweri ni. Ibedo ka winyo lok angiya i 42 ton acel Choice Farm Mall.